Ada 13.000 maden di Jawa Tengah, Pak. Itu terancam gulung tikar. Maka waktu itu NU resmi menolak program full day school. Damel surat, kirim ke gubernur. Kulon nderekke beberapa kiai sepuh sowan Pak Jokowi. Panggil Pak Jokowi. Saya sampaikan waktu itu, Presiden mohon maaf. Kulo kalih kiai-kiai niki kalau wingi bantu jenengan. Bantu panjenengan. Tujuane nopo? Kiai-kiai ini mung badhe titip NU lah. Badhe titip pondok pesantren, titip maden. Lah niki jenengan dadi kok malah maden aja dipateni niki pripun? Acara selanjutnya yaitu Mau'izatul Hasanah. Dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Romo K. Haji Muhammad Yusuf Khudori dari Tegalrejo, Magelang. Kepada beliau dipersilakan. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram wa habaibanal afadil ingkang kita mulyakaken para alim, para kiai, sepuh, dalah bini sepuh, sedaya ingkang tuhu kinabekten, bapak-bapak, dalah ibu pejabat baik sipil, TNI maupun Polri, hadir wonten Mbak Ira, anggota DPRD, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, Kepala Desa, bapak-bapak pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, Suriyatan au Tanfidhiyatan, ibu-ibu muslimat NU, konco-konco gerakan pemuda Ansor, Banser, Fatayat, dalah sedaya jamaah pengaosan ingkang kita mulyakaken. Alhamdulillah wa syukru lillah. Dalu menika kita waget pinanggian sareng-sareng sak perlu kita niati takziman li maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh kula jenengan waget dados tunggalipun bukti raos tresno kita, mahabbah, rasa cinta kita terhadap beliau Nabi, yang sehingganya kula panjenengan benjang waget pun akeni dados ummate Kanjeng Nabi
lan wagetto pikantuk syafaatil uzma, pitulungan Kanjeng Nabi wonten ing dinten kiamat. Allahumma tresno niku larang regane, Pak. Apa maneh tresnone kula jenengan kalian Kanjeng Nabi. Diriwayatkan jadi teng Quran niku ngeten. Kalau ada nama-nama yang disebut dalam Al-Qur'an itu pastilah nama yang luar biasa. Baik luar biasa solihnya atau solihah saking apike, seperti nama para nabi. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten Nabi Harun, wonten Nabi Ismail, Nabi Ibrahim dan banyak lagi. Atau kalau perempuan Dewi Maryam. Niku saking apike mula disebut teng Al-Qur'an. Atau sebaliknya nama niku disebut teng Al-Qur'an mergo luar biasa jeleknya, luar biasa jahatnya. Kenal mboten kali Pak De Fir'aun, niku disebut teng Qur'an. Wonten malih sing disebut khusus jenengane Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Itu disebut karena saking jahatnya. Memusuhi beliau Nabi, menfitnah, mencaci maki, bahkan merencanakan pembunuhan. Memusuhi Kanjeng Nabi nganti mati. Niku Abu Lahab. Saking jahatnya. Mula teng Quran mboten enten jenengan Jumadi, Pak. Jumadi niku biasa-biasa mawon. Apik ya biasa, jahat ya ora pateh, nggih mboten? Apa meneh Sulastri nggih mboten enten. Jenengan nek pengen ditulis teng Al-Qur'an ya kudu luar biasa. Baik itu baiknya atau jahatnya. Abu Lahab niku saking jahatnya sampai ditulis khusus dalam Al-Qur'an. Tapi riwayat menyampaikan setelah Abu Lahab itu meninggal, selang beberapa waktu kemudian keluarganya itu bermimpi. Koyo-koyo semerep Abu Lahab niku nembe nangis duduk ndepipis nang pojok kuburan. Wajahnya babak belur, sekujur tubuhnya penuh luka, nangis nang pojokan. Kare keluargane ditakoni, "Pak, wonten napa sampean kok ngoten niku?" Nangis babak belur. Ora sumbut mbiyen nang donya petitah, petiti, petintang, petenteng, begitu masuk kuburan nangis. Abu Lahab jawab, "Ya iki oleh-olehku mbiyen nang donya mungsuhi Muhammad. Oleh-olehku biyen nang donya ora percaya karo omongane Muhammad. Hari ini yang saya dapatkan hanya siksa dan siksa setiap hari. Bendino digebuki ora leren karo Rizky Bilar." Rizky Bilar. Ya Allah. Ibu-ibu mak jenggirat. Ada kekerasan dalam kuburan. Diajar digebuki tiap dino. Cuman aku iki jek lumayan le. Lumayan pripun? Tiap dino Senin
aku oleh keringanan. Malaikat sing tugas ngebuki nyiksa tiap Senin leren. Dan tiba-tiba di antara jari jemari Abu Lahab itu memancar air yang bening. Abu Lahab iso ngombe sak warke niku tiap Senin. Tapi begitu Selasa kebuki maning. Rebo gawe bal-balan. Kemis Jumat diajar maning. Senin leren. Selasa Rebo terus. Itu nasibnya Abu Lahab di alam kubur sampai kiamat nanti. Ditangkleti lah kok saged oleh keringanan pripun, Pak? Ya iki mungkin biyen aku eling. Pas dino Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Waktu kuwi aku eling. Bengi-bengi aku didodok karo budakku sing jenengane Suwaibah. Juragan, Anapa? Ponaan sampean lahir. Jabang bayine Siti Aminah kalih Sayyid Abdullah. Lahir jabang bayi sing bagus, ganteng, wajahnya bersinar-sinar. Yang diberi nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Spontan ketika mendengar Muhammad lahir, aku seneng, aku bungah banget. Saking bungae kelahiran Muhammad, budak yang bernama Suwaibah tadi saya merdekakan. Budak niku zaman biyen aset yang paling mahal, Pak. Kalau hari ini mungkin sepadan dengan mobil. Harganya ratusan juta. Wes tak bebasno. Itu belum cukup. Abu Lahab niku jek muter kota Mekah woro-woro mengabarkan kegembiraan kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meski setelah Muhammad besar, Abu Lahab itu memusuhi. Sampai matine ora iman. Tapi goro-goro melu bungah kelahirane Kanjeng Nabi, goro-goro melu seneng sodakoh maulid Nabi, Abu Lahab masih mendapatkan keringanan siksa kubur. Semoga kula sampean sing wis dimodali iman, dimodali Islam, niki Islam sedaya kan? Tur yo sampean ora patek jahat. Tambah seneng karo maulid Nabi, gelem sedekah kanggo maulid Nabi. Muga-muga kula sampeyan dibebaske sangka siksa kubur. Ora mung dina Senin, Pak. Ning yo Selasa, Rabu, Kamis, Jumat sak teruse nganti dina kiamat pikantuk syafaat. Allahumma amin. Itu yang kita harapkan. Syafaatul uzma. Pertolongan beliau Nabi. Siksa kubur niku luar biasa, Pak. Sayyidina Umar bin Khattab. Umar bin Khattab niku panglima perang. Jago perang. Ora ana sing diwedeni nang donya niku karo jenengan Umar. Setan niku, Pak, kurang 10 jangkah Umar teko melayu, Pak. Setane wedi karo Umar niku. Umar itu pernah menangis di depan Rasulullah. Ya Rasul, kula wedhos ya Rasul. Ana apa Umar kok nangis Umar? Kula wedhos siksa kubur ya Rasul. Pripun mangke teng alam kubur? Pripun ben selamat sangka siksa kubur? Siksa kubur Umar.
Apa sira ora wedi karo siksa neraka? Mboten. Kula wedhos siksa kubur. Neraka si jembar Kanjeng Nabi kathah kancane. Dikebuk mlayu-mlayu aja iso. Kuburan lho cilik. Nang kuburan dhewe diajar malaikat gebal-balan. Kados napa Kanjeng Nabi? Itu siksa kubur. Ya, yang diharapkan adalah pertolongan beliau Nabi. Saestu niatono sing ikhlas jenengan maulid Nabi. Aja mung sak derma rame-rame. Sing ikhlas tresno karo Kanjeng Nabi. Niki iso dadi ganjaran sing gedhe, iso nekake syafaat pertolongan beliau Nabi. Allahumma amin. Ibu-ibu pengen mlebu swarga mboten Bu? Swarga niku tak kandhani. Ketika masuk surga, sampeyan akan melihat di setiap tiangnya surga, dinding-dinding surga, itu nanti akan tertulis Allah sebelah kanan, sebelah kirinya pasti tertulis Muhammad Rasulullah. Nabi Adam alaihi salam sampai terheran-heran. Nabi Adam kan penghuni surga pertama Pak, kiambaan. Terus tidak lama kemudian dikancani Ibu Hawa. Niku gumun, Muhammad iki sapa iki? Kok mulia sekali. Namanya tertulis berdampingan dengan nama Allah. Sampai Adam akhirnya matur kalian Allah, Gusti Muhammad niki sinten Gusti? Kok mulya temen asmane saged sesandingan kalian panjenengan? Lantas Allah menjawab dalam hadis qudsi. Hadis qudsi niku Bu, dawe Allah yang tidak termaktub dalam Al-Qur'an. Niku jenenge hadis qudsi. Allah dawuh Adam sira ora kena meri. Muhammad kuwi kekasihku, Muhammad kuwi calon nabi akhiruz zaman. Bahkan Allah berkata, laula Muhammad ma khalaqtuka. Seandainya aku tidak menciptakan Muhammad, ma khalaqtuka, maka aku tidak akan menciptakan kamu Adam. Jadi anane menungso sa alam donya niki diciptakno mergo Allah sudah lebih dulu menciptakan Nur Muhammad. Lah nek Adam ora diciptakno lah awak dhewe mboten nenten nggih Bu nggih. Musabbibul asbab. Allah mengatakan laula Muhammad wala khalaqtul jannah. Seandainya aku tidak menciptakan Muhammad, maka aku tidak akan menciptakan surga, kata Allah. Surga dengan segala kenikmatan keindahannya diciptakan oleh Allah karena Allah sudah menyiapkan calon penghuni mulia. Beliau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi swarga niku Pak, umpamane ana sertifikate. Sertifikatnya tunggal atas nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula jenengan nek kepengin mlebu swarga ya harus berbaik-baik dengan Kanjeng Nabi. Kudu nderek dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi, kudu taat perintahe Kanjeng Nabi. Karena posisi kula sampean iki ming nebeng. Sekali lagi nebeng Pak.
Allah menciptakan surga untuk beliau Nabi. Sing darep-arep umat salam donya niku syafaat, Pak. Pertolongan beliau Nabi. Rahmatnya Allah yang diharapkan. Abu Lahab niku seneng bungah banget kelahirane Kanjeng Nabi. Wajar. Karena memang ketika Nabi lahir, tidak hanya makhluk di dunia, makhluk langit pun, malaikat pun bersuka cita kelahiran Muhammad. Tidak hanya manusia, tetumbuhan, niku melu gembira. Yang tadinya kering kerontang tiba-tiba subur kelahiran Muhammad. Hewan-hewan, wedhus, sapi, unta sing maune majer tiba-tiba kembali sehat, seger-seger. Sing ora metu susune tiba-tiba keluar susunya. Semua bahagia. Karena apa? Karena Rasul telah lahir dan Rasul diutus Allah di muka bumi, tiada lain adalah rahmatan lil alamin. Untuk mengasihi, menyayangi seluruh yang ada di muka bumi. Lil alamina, tanpa terkecuali. Teng Al-Quran boten enten rahmatan lil muslimin, Pak. Tetapi rahmatan lil alamin. Semua disayangi. Ketika Rasulullah niku masih anak-anak, kabeh wong seneng. Bocah cilik bagus, ganteng, bocahe akhlake apik, karo wong tuwa ngajeni, bekti, ora tahu goroh. Karena beliau itu sejak kecil sudah dijaga oleh Allah, maksumun. Tidak pernah berbohong, tidak pernah berbuat salah. Manusia suci. Ketika menginjak remaja tambah ledo seneng. Mergo ora mung trimo bagus akhlake apik, ketok fatonah, ketok kepinterane, kecerdasane, ketok sidik Muhammad itu bisa dipercaya. Mulai terlihat, Pak, meski belum diangkat jadi nabi. Karena Kanjeng Nabi itu ketika sejak kecil usia belasan niku wis diajak pamannya Abdul Muthalib dagang keliling. Karena lahir yatim piatu. Cek mending sampean lahir cek menangi ibuke. Lahir menangi bapake. Kanjeng Nabi lahir itu yatim piatu. Dimong karo pamane. Diajak dagang, diajari dagang, muter-muter. Ketika remaja Rasulullah sudah mulai mahir berdagang, bahkan sudah mulai muter ke seluruh jazirah Arab. Kalau hari ini mungkin ya koyok sales, Pak. Kanjeng Nabi mbiyen nyeles. Mula jenengan aja nyepeleke profesi sales, itu sunnah Rasul. Yo serius niki, Pak. Kanjeng Nabi dagang. Ketika usia 20-an tahun beliau masuk di pasar Mekah, namanya sudah masyhur, harum sebagai pengusaha sukses, anak muda yang jujur, anak muda sing akhlake apik. Akhirnya nopo? Akeh wong sing ngejak bisnis. Kuncine sukses bisnis ala Kanjeng Nabi niku akhlak. Akhlak jujur kena dipercaya. Mula dawuhe Kanjeng Nabi, al amanah tajlibur rizqa. Asal kowe iki amanah bisa dipercaya, tajlibur rizqa. Amanah itu akan mendatangkan rizki. Tiba-tiba ana wong titip duit, Muhammad iki ana duit mbok lakokno Muhammad. Tiba-tiba ana wong titip unta, aku duwe unta 50 mbok kelola Muhammad.
Aku duwe kebon kurma mbok openi Muhammad. Usia remaja niku wis dadi pengusaha sukses. Sampai akhirnya ada saudagar kaya raya, cantik, rondo, Pak. Jenengane Khadijah. Niku kesengsem akhirnya ngejak join. Ngejak nyambut gawe bareng Muhammad, aku duwe toko pakaian mbok lakokno. Muhammad, aku duwe kebon kurma mbok openi. Akhirnya singkat cerita kerjasama. Setelah kerjasama berbulan, tahun, Khadijah niku tambah le seneng tresno karo Muhammad. Semakin dia kenal, semakin dia melihat kemuliaan akhlaknya. Kemuliaan akhlaknya. Sampai akhirnya Khadijah berkata, Muhammad, wis to, iki usahaku wis mbok lakokno kono tak pasrahke kowe kabeh Muhammad. Tokone aku, kandang unta, kebon kurma, seluruhnya saya serahkan Muhammad. Bahkan jiwa ragaku tak pasrahno marang seliramu. Dilamar kalih Khadijah. Kanjeng Nabi nampi lamaran Khadijah usia 25 tahun. Kanjeng Nabi nampi lamaran Khadijah bukan karena kecantikannya, Pak. Nek golek sing luwih ayu wektu niku kuatah. Dan Kanjeng Nabi mampu golek perawan sing ngayu 10-15 mampu, Pak. Tapi bukan karena kecantikannya, tapi juga karena kemuliaannya Khadijah. Juga bukan karena hartanya. Golek rondo sugih mboten. Kadang-kadang ngono banser sing nganti tuwa jomblo. Ditakoni ora rabi-rabi napa, Kang? Anu lha Gus sunah Rasul ngenteni rondo sugih. Bukan itu, Mas. Kanjeng Nabi niku bukan karena hartanya Khadijah, karena Kanjeng Nabi luwih sugih waktu niku. Terbukti beliau Nabi itu memberikan mahar kepada Khadijah 50 unta merah. Unta merah itu unta terbaik zaman semonten. Cara sakniki mobil balap lah. Kula nate tangklet rego unta teng Mekah niku. Nek kanggo korban niku murah 30 juta, 20 juta pun angsam. Tapi kalau unta balap mahal, Pak. 60 juta sampai 100-an juta. Pun taruh kata lah, jika regane sing 20 juta, sing murah. Kali 50. Berarti waktu itu Khadijah diberi mahar oleh Rasulullah 3 miliar. Wonten ibu-ibu teng mriki sing mahari 1 miliar. Tak ndelok ayune kaya ngapa. Sampeyan dimahari seperangkat alat sholat wis terima. Itu membuktikan bahwa Rasulullah itu usia 25 tahun pun sukses, mapan secara ekonomi, Pak. Lah niki sing perlu ditiru karo wong-wong NU. Ditiru karo wong-wong NU, semangat dagangi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tidak hanya abid, tidak hanya ahli ibadah, tetapi Kanjeng Nabi ya tajir, Pak. Pedagang. 25 tahun sudah sukses. Akhirnya Kanjeng Nabi nikah kali Khadijah, niki ibaratnya ketemu 2 perusahaan besar jadi satu. Tambah kuat nih. Ini menjadi salah satu modal dakwah Kanjeng Nabi, kekuatan ekonomi. Mula nek NU teng mriki pengen tetep gede, NU yo kudu ngopeni ekonomine umat. Karena itu modal dakwah. Ono LP2NU, teng mriki wonten koin NU mboten. Diopeni niku modal dakwah.
Koin NU engko gede iso gawe koperasi NU Mat. Aja mung Alfamart wae lah. Indomat wae. Kapan ono NU Mat? Itu loh, itu yang penting. Itu Rasulullah mengajarkan itu, Pak. 25 tahun sudah, itu menjadi modal dasar perjuangan. Wong-wong Mekah niku tambah letresno memuji Muhammad, mencintai Muhammad. Tapi Pak, begitu Kanjeng Nabi usia 40 tahun, beliau mendapatkan wahyu, mulai tugas dakwah, mengajak orang-orang menyembah Allah, meninggalkan berhala, mengajak orang-orang meninggalkan maksiat, taat kepada Allah. Mulai saat itulah yang tadinya mencintai berubah menjadi membenci, yang tadinya memuja menjadi memaki. Muhammad, ora usah dakwah, dagang baik. Rika aneh-aneh. Wong Mekah iki seneng nyembah berhala, diajak nyembah pangeranmu sing ora katon. Mulai pada menghujat kepada beliau Nabi. Sing maune lengganane Kanjeng Nabi buyar. Sampai akhirnya Abu Lahab, pamane Kanjeng Nabi wau, sanjang Muhammad, wonten napa Pak Lek? Wis to, leren kowe le dakwah. Iki aku oleh laporan wong-wong pasar, kabeh gething karo sampean. Ngerasani, mencaci maki kamu setiap hari Muhammad, gara-gara kamu berdakwah. Udahlah, bisnis wae, gedhekke usahamu. Di rumah masih ada 5 peti emas, duit 5 peti. Ambil Muhammad, tambahan modal usahamu. Asal satu, berhenti kamu dakwah Muhammad. Jawab Kanjeng Nabi pripun? Pinten peti Pak? 5 peti uang emas. Mohon maaf, kula teng gudang tasih duwe 20 peti Pak. Jadi saya tolak tawaran. Saya akan tetap berdakwah karena itu tugas dari Allah. Setelah itu mulai Kanjeng Nabi teng Thaif niku diludahi. Bahkan Rasulullah dilempari batu sampai berdarah-darah. Abu Lahab sanjang malih, Muhammad leren. Iki mau kepala suku nembe rapat. Rapat nopo? Nek kowe ora gelem leren, ngati-hati, umurmu ora dawa Muhammad. Umurmu ora dawa. Kanjeng Nabi diancam dibunuh, itu setelah Rasulullah dilempari batu. Tapi Rasulullah tidak bergeming. Kula pun pikantuk wahyu, apapun resikonya akan saya hadapi demi mendapatkan ridho Allah. Itu resiko. Jadi seseorang itu ketika solihun, ketika orang itu baik, senang membantu, ramah, jujur, senang menghormati orang lain, ramah, jujur, senapa malih, seneng ngutangi, wis sifat-sifat baik, itu pasti orang-orang pasti akan menyukai, seneng kabeh. Tapi begitu naik kelas menjadi muslihun, nek sing ngaji ngerti Pak,
Solih itu maknanya orang baik, muslihun orang yang memperbaiki keadaan. Kalau dia mulai memperbaiki keadaan, mulai banyak kepentingan-kepentingan yang kesenggol, mulai itulah orang-orang membenci. Itu resiko perjuangan. Resiko perjuangan, Pak. Solih biasa kabeh do seneng. Sebakulan cilot le seneng kabeh. Tapi begitu sampean dakwah pasti mulai ada musuh. Mula bener dawe Rois Am PBNU Allahu yarham Mbah Kiai Sahal Mahfud. Mbah Kiai Sahal nate dawuh, kalau hanya ingin menjadi orang baik cukup diam di rumah akan terlihat kebaikannya. Tapi kalau ingin menjadi orang yang bermanfaat, keluarlah, berbuatlah sesuatu, berjuanglah, pasti akan menempuhi banyak rintangan dan godaan. Itu namanya perjuangan. Kalau ingin jadi orang bermanfaat, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baiknya manusia bukan orang yang paling sugih, bukan orang yang paling ganteng, bukan orang yang paling cantik, bukan orang yang paling kuasa, bukan sing paling pinter, bukan. Tapi sebaik-baiknya manusia adalah orang yang bermanfaat untuk sesama. Khairun nas anfa'uhum lin. Ini loh Pak, berjuang nih loh. Yang penting banget, meski ada resikonya Pak. Wong-wong saat ini ora do gelem njupuk resiko. Ora do gelem njupuk resiko, golek amane wae. Kiai-kiai nggih ngoten. Punlah kiai ngaji mawon. Kalih bakulan teng pasar. Aman kiai. Mboten usah kampanye. Ora usah politik-politikan. Wah, mangke nek sampean berpolitik malah disengiti kali wong-wong. Jamaah buyar mangke kiai. Wonten sing cok omong ngoten niku, Pak. Kathah, Pak. Kathah. Wong cilik-cilikan cepretan kaya kula mawon nggih, kadang di ngoten nggih niku, Pak. Gus, ngaji mawon lah. Mboten usah ngurusi partai. Sampeyan nek ngaji mawon netral, wah, jamaah tambah akeh, lapangan kebuak mangke. Sampeyan malah ngurusi PKB barang niku pripun to, Gus? Nah, sampeyan netral niku mangke, wah santri ini tambah akeh. Kabeh mlebu mangke. P3 mlebu sowan, Golkar sowan, PDI moro. Apa malih Nasdem, Gerindra teko. Wah, kanan kiri oke. Oleh kabeh sampean. Banyak yang seperti itu. Tapi apakah cukup kita hanya diam? Wa tamamul imani bil jihad. Sempurnakanlah imanmu dengan jihad. Sholat tok 5 waktu jamaah, zakat, poso, haji, umroh berkali-kali. Tidak akan sempurna imanmu kecuali kamu harus berjihad. Kata Rasulullah seperti itu. Jihad niku jangan dimaknani harus membawa pedang. Jihad itu jangan dimaknani harus perang. Lakukan sesuatu untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Karena Rasulullah mengatakan man ra'a mungkaron falyughayyir biyadihi. Kalau kamu melihat kemungkaran falyughayyir biyadihi. Rubahlah
dengan tanganmu, dengan kekuasaanmu. Pak polisi, Pak tentara punya kekuasaan. Maka kalau melihat kemungkaran, ono judi online, soalnya dibabat kabeh. Narkoba babat kabeh. Karena punya kekuasaan, Pak. Sampai Kapolda dicekel goro-goro dodolan sabu. Itu punya kekuasaan, harus seperti itu. Kalau kamu tidak punya kekuasaan, fabilisanihi, alok-alok, nek nang prapatan ono cah mendem delekke, wis tole aja do mabuk, ayo nang masjid, ayo ngaji. Wah resiko elek-elek wong mabuk mesti ngono. Fabilisanihi, gunakan lesanmu untuk berjuang. Kalau kamu melihat kemungkaran, jangan diam saja. Nek lesan we ora wani, fabi kolbihi, ingkar bil kolbi, jangan kamu membenarkan seperti itu. Wa huwa ad'aful iman. Lah jihad yang utama hari ini, yang efektif memang melalui politik. Kados Mbak Ira niki lho. Mbak Ira begitu melebu nyalon DPR, ya mesti akeh sing sengit. Nggih napa mboten? Tapi ya akeh sing milih. Ana sing sengit, ana sing seneng, ya wajar. Lha kok ming kelase kula, kelase Mbak Ira, kelase jenengan, Rasulullah orang yang maksum saja, yang tanpa dosa mbiyen ya akeh sing sengit. Nggih napa mboten? Apa maning mengkelasi kados kula sampeyan sing akeh dosane. Lah niki harus dipahami. Nahdlatul Ulama, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ini harus kita jaga bareng-bareng, Pak. Kudu dijogo. Mula tugas pengurus NU ini kan riayah. Riayah ahli sunnah wal jamaah, riayah watoniyah, menjaga NKRI. Jogo ahli sunnah itu pejuang semua, jihad, berjuang, jogo NU. Ono sing jihad lewat TPQ, lewat pengajian. Gini apa badan? Jihad lewat ngopeni pondok pesantren. Jihad lewat ngopeni majelis taklim. Jadi taklim wa ta'allum itu menjadi ladang jihad kita. Ladang jihad kita. Ojo urip kok menggawe golek duit tok ora ono perjuangane. Jihad jenengan ngopeni muslimat NU. Muslimat diopeni sing tenanan niatono jihad fi sabilillah. Jihad nanggon banser. Ada juga yang jihad secara ekonomi. Ayo gedekke usahane sampean. Nek sugih duwite kanggo berjuang. Iqla'i kalimatillah. Juga ada yang jihad melalui politik. Niki penting. Krono ad-dinu wal mulku tau amani. Imam Ghazali menyampaikan bahwa agama dan kekuasaan ini tau amani sebagaimana saudara kembar. Ad-dinu al-aslu, agama itu adalah pondasi. Wal mulku, kekuasaan itu al-haris, yang menjaga agama. Tidak bisa dipisahkan agama dan politik dan kekuasaan. Karena itu saling beriringan. Nek agama kok ora ana pondasine ya moyak mayik. Politik tok tanpa ada agama ya ladoke ora ana gunane, Pak. Tapi agama tanpa politik ya bahaya. Ini harus dijaga Ahlus Sunnah wal Jamaah ini.
Lah sekarang semua itu regulasi Pak, undang-undang. Lah berjuang niku piye gawe undang-undang yang menguntungkan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mulai perda sampai ke perpres. Besok hari Sabtu kita memperingati Hari Santri Nasional. Kalau tidak diperjuangkan sopo sing areng kelingan karo Hari Santri. Nggih napa mboten? Itu diperjuangkan oleh PKB, mulai kita ngadakan napa jenenge parade dari Banyuwangi sampai Jakarta. Terus kita usul ke Presiden Jokowi dan Presiden Jokowi mengapresiasi, menetapkan 22 Oktober menjadi Hari Santri Nasional. Tapi nek meneng wae ora ono sing merjuangke ya ora kelakon. Padahal perjuangannya santri kiai niku luar biasa, Pak. Hari ini kita mengenal 10 November sebagai Hari Pahlawan Nasional. Dulu Hari Pahlawan Nasional itu yang dikenal mung Bung Tomo tok. Coba takon cacah SD nih pelajaran sejarah. Bung Tomo, pahlawan nasional, merdeka. Di balik 10 November, kalau tidak ada peristiwa 22 Oktober, tidak mungkin ada 10 November. Jadi mbiyen niku Indonesia merdeka tahun 45. Belanda sekutu waktu niku belum mengakui Pak kemerdekaan kita. Maka akhirnya Belanda masuk lagi ke Indonesia, bonceng pasukan Nika, turun di Surabaya. Pengen jajah malih Indonesia, itu tahun 48. Bung Karno waktu niku terus sowan Mbah Hasyim Asy'ari, pripun niki Kiai? Londo dugi malih Kiai. Ini kalau kita biarkan tidak ada artinya proklamasi. Harus dijaga Kiai. Mbah Hasyim akhirnya ngumpul ke kiai-kiai. Tidak hanya Jawa Timur sampai Buntet Kiai Abbas. Sampai Jawa Tengah. Biar nonton Kiai Subhi Paraan, nonton kiai-kiai. Pripun niki Kiai? Belanda mau datang lagi. Maka musyawarah, keluarlah surat resolusi jihad. Wajib hukumnya bocah-bocah sing wis akil balik wong lanang yang ada dalam radius masyafatil qasri 70 kilo dari Surabaya, 80 kilo dari Surabaya, wajib harus berangkat berjuang. Wajib hukumnya, orang mangkat gebuk dewe. Akhirnya begitu Mbah Hasyim damel surat niku Pak, gembregah Pak, santri tangi kabeh, kiai tangi kabeh. Terjadilah peristiwa 10 November, Jenderal Malabi pimpinane penjajah mati. Indonesia terselamatkan. Coba kalau tidak ada 10 November Pak, mungkin hari ini kita tidak akan ketemu Pak. Itu berawal dari resolusi jihad. Tapi kok sing ditulis mung Bung Tomo tok. Ora ono Mbah Hasyim Asy'ari, wonten Mbah Kiai Abbas Buntet. Biyen niku wonten Mbah Kiai Abbas Buntet, wonten Mbah Kiai Pasuruan niku sinten asmane kula kok supe. Mbah Kiai Abbas niku biyen bagian jaga langit. Montor mabur niku mbiyen diwacakno bismillah diselentik pecah Pak ambrol. Wonten Mbah Kiai, Allah kula kok supe Pasuruan niku karo Mbah Hasyim di bagian tugas njaga laut. Terus do nyuwukke bambu runcing nanggon Mbah Kiai Subhi Paraan. Lho sakniki bocah-bocah niki nek 17 Agustus pawe mesti nggo bambu runcing nggih mboten?
Tapi apa ngerti biyen sejarah bambu runcing itu dari kiai. Tidak ada yang menghargai itu, Pak. Alhamdulillah begitu reformasi semua terbuka. Sekarang ada Hari Santri Nasional. Itu penghargaan kontribusi para kiai dan ulama santri terhadap Indonesia. Nah, perjuangane kiai-kiai niki kudu diteruske. Diteruske, Pak. Ojo leren. Piye dijogo? Nggih wau nika lewat pengajian, lewat ekonomi, lewat politik untuk menjaga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mula Nahdlatul Ulama melahirkan Partai Kebangkitan Bangsa untuk menjaga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Saniki berat, Pak, nek ora dijogo saestu. Kula paringi contoh sing sederhana mawon. 2 tahun yang lalu ketika pemerintah provinsi mau membuat program full day school. Kalian kan mboten full day school. Sekul goreng apa? Sekul godhog ya. Jadi bocah-bocah niku sekolah kan 6 hari sampai Sabtu, nggih mboten? Niku karepe Pak Ganjar arep diringkes dadi 5 hari. Dino Setu, dino Minggu, prei, tujuannya apa? Agar wisatanya semakin hidup, ekonomi semakin meningkat. Apik kayane tujuane. Tapi ini bahaya. Bahaya bagi madrasah diniyah. Kenapa nanti bocah-bocah niku sekolah dipadatkan sing biasanya jam 1 mulai, jam 3 lagi mulai. Nggih mboten? Nek jam 3 metu saka sekolah tekan ngomah jam 5 sore. Apa isih kok berngaji nang masjid? Madrasah diniyah buyar kabeh. Ada 13.000 maden di Jawa Tengah, Pak. Itu terancam gulung tikar. Maka waktu itu NU resmi menolak program full day school. Damel surat, kirim ke gubernur. Ternyata ijeh diajak rembugan. Nanti pengajiannya gini loh Kiai, tidak kita hilangkan, justru madenya kita masukkan di sekolah. Guru-gurunya maden kita ajak ke sekolah. Jam 6 pagi sampai jam 7 ngaji dulu. Koyone apik ya. Tapi tidak semudah itu, Bro. Ora iso guru-guru ngaji kon mlebu nang sekolah jam 6 esuk lho. Mboten iso. TPQ kon buyar. Ndak bisa, Pak. NU tetap nolak. Akhirnya terus NU nganake demo. Demone wong NU niku istighosah. Mbah Kiai Ubaidillah Sodakoh Rois PWNU Jawa Tengah itu sampai munggah truk, Pak. Mimpin demo nang simpangnya menolak full day school. Tapi ternyata juga belum ada ketegasan. Durung diberhentikan. Sampai akhirnya Mbah Ubed nimbali kula sak kanca-kanca PKB. Pripun niki Gus? Kula matur, Kiai, full day school itu kebijakan politik, Kiai. Tidak cukup dilawan nganggo tahlilan. Tidak cukup dilawan nganggo istighosah. Harus dilawan dengan politik. Akhirnya pun monggo NU tetap istighosah, demo monggo. Tapi kita akan melawan. Akhirnya PKB sak Jawa Tengah bikin surat penolakan tiap kabupaten sampai ke pusat. Bahkan waktu niku kula emut, kula nderekke beberapa kiai sepuh sowan Pak Jokowi. Panggil Pak Jokowi. Saya sampaikan waktu itu, Presiden mohon maaf. Kula kalih kiai-kiai niki kala wingi bantu jenengan. Bantu panjenengan. Tujuane nopo? Kiai-kiai ini mung badhe titip NU lah.
badhe titip pondok pesantren, titip Madin. Lah niki jenengan dadi kok malah Madin aja dipateni niki pripun? Loh, wonten napa Gus? Pak Jokowi kaget. Lah ngeten. Oh nggih mangke tak rembuke. Mangke tak rembuk karo Mas Ganjar. Akhirnya begitu kita tolak, kita lawan. Alhamdulillah Pak. Hari ini Madin tasih urip to. Nggih napa mboten? TP kita sih mlaku nggih Bu nggih? Itu hasil perjuangan politik. Mula aja disepelekno niku. Yang menjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah kita ini Pak. Kula wingi diundang Hall Sohibud Dalail Syekh Sulaiman Ad-Jazuli teng Kudus ngene Gus Badawi nuwun ijazahan dalail. Kula matur. Kula alhamdulillah nate ziarah teng Maroko. Makome Sohibud Dalail. Kula niku mbayangke begitu sampai Casablanca, medun arep ziarah mbayangke, wah makome Sohibud Dalail mesti paling ora kaya ngampel lah. Gedhe Padang. Utawa kaya Gunung Jati, rame, ngarep mesti bis-bis kebak, parkiran rame. Tapi begitu tekan mriko goleki makome mumet ra karuan. Kula ngajak mahasiswa Maroko tak jak goleki makome, ora nemu Pak, munyer hampir berapa jam. Akhirnya ketemu makomnya itu di belakang pasar. Cilik ora diopeni Pak. Ya Allah, iki makome aulia ilah. Makom wali kok ora diopeni. Kotor berdebu, arep wudu ora ana banyu. Ya Allah. Akhirnya wudu ngangge aqua ngenten iki. Bayangan iki makome rame akeh wong ziarah, sepi ora ana wong ziarah, Pak. Mubeng ana wong siji nang pojokan maca dalail. Kula cedhaki. Kaya wong Indonesia, dari mana? Kebumen. Walah, Kebumen sampean ki. Sing wong Maroko dhewe iki ora ana sing ziarah, Pak. Padahal makom Sohibud Dalail, dalail niku pengamalnya ratusan juta, Pak. Kenapa bisa terjadi seperti itu, Pak? Kula takon kali kanca mahasiswa niku. Dulu ketika sultan yang keberapa di Maroko itu, dulu itu hall Sohibud Dalail di Maroko besar-besaran, Pak. Gedean-gedeanan dianake hall tiap bulan nopo ngoten. Makomnya rame, banyak peziarah. Tapi begitu berganti rezim, kekuasaan, penguasaan ini ku ganti sultan. Lah sultan ini terpengaruh dengan Saudi, paham Wahabiyah yang anti ziarah kubur. Makome dipindah nang pinggir kota, pinggir pasar. Hall dilarang di sana. Ar-ra'iyah ala dini mulukihi. Nah, itu yang berbahaya. Nah, oleh pemimpin sing anti Ahlussunnah wal Jamaah. Ini berbahaya bagi kelangsungan Ahlussunnah wal Jamaah, Pak. Ar-ra'iyah ala dini mulukihi, Pak. Rakyat ini garek tergantung sapa pemimpine. Nggih mboten? Zaman Gus Dur jadi presiden, meski hanya 2,5 tahun. Niku Gus Dur nganake rebana nang Istana Negara. Langsung pendopo gubernuran nganake solawatan, kabupaten nganake, tekan kecamatan kelurahan kabeh solawatan mergo niru presidene. Nggih mboten? Gus Dur seneng blusukan nang kuburan, walah kabeh do melu ziarah, Pak. Makom-makom rame kabeh nganti sing ora jelas mbuh makome sapa diziarahi. Itu, Pak. Nah itulah ar-ra'iyah ala dini muluki. Maka disitulah butuh perjuangan. Mula napa kiai-kiai sepuh niku mbiyen tetep berjuang. Ya mulang ngaji, ya ngopeni politik. Ya karena di situ itu
Politik itu kanggo njogo ngaji, ngaji kuwi kanggo njogo politik, nggak bisa dipisahkan. Allahu yarham Mbah Kiai Wahab Hasbullah, itu juga politisi, alim alamah. Mbah Kiai Bisri Samsuri, muassis NU, juga politisi. Karena nggak nyontok Kanjeng Nabi niku ya pedagang, ya politisi, ya imam masjid, ya guru ngaji. Karena itu semua bagian daripada perjuangan as-siyasah juz'un min adza'is syariah. Mila monggo kula ngajak diperjuangke Nahdlatul Ulama, diperjuangke Ahlus Sunnah wal Jamaah niki, dijogo bareng-bareng. Putra-putrane dokon ngaji dipondokke nggih Bu nggih. Kembalikan anak-anak kita ke pesantren. Karena dari pesantren itulah anak-anak akan mendapatkan akhlakul karimah, bocah-bocah arep dadi sing solih solihah. Aja mung sekolah tok, bocah nek di sekolah ke tok tanpa ngaji, fantadhirus saah, tunggu saat kehancurannya. Bocah-bocah paling ming dadi wong pinter tok, tapi kelakuane ora bener. Indonesia ora ming butuh wong pinter, Indonesia butuh wong bener. Pun putra jenengan lebokke nang pesantren, ngaji, sekolah monggo, tapi di pesantren. Setahun, 2 tahun, 5 tahun, 6 tahun, lulus SMA. Setelah itu monggo, bocah nek imane wis kuat, akhlake apik, monggo. Dadekke polisi, lebokke nang Akpol, dadi jenderal polisi sing jejeg, sing amanah. Allahumma amin. Pengen dadi jenderal TNI, gawa nang Magelang, lebokke nang Akmil, ngisor Gunung Tidar niku Kawah Condro Dimuka, nyetak jenderal sa Indonesia. Masukkan situ, tapi berangkat dari pesantren, akhlake sik dandani. Putra jenengan pengen dadi dokter, monggo. Tapi pondasi iman akhlaknya diperkuat. Lebokke fakultas kedokteran Unsud sing cedak mriku monggo. Undip monggo. NU butuh seperti itu. Putra jenengan arep dadi pengusaha, silahkan. Tapi bekali iman akhlaknya. Aja ming sekolah tok. Bocah nek ming sekolah tok ra ono agamane, alah. Ning dadi rusak tok mangke ngrusak negara niki mangke. Bahaya, Pak. Bahaya. Paling ming dadi wong pinter tapi kelakuane ora Indonesia niku pun kakean wong pinter. Sing angel golek wong bener. Lah itu diharapkan wau sing dingendikake monggo dilebokke nang Ma'arif. MI Sanawiyah, Aliyah Ma'arif, tapi di pesantren. Nek nang pesantren niku minimal Pak, sholat 5 wektune kopen bocah-bocah niku. Karena di pesantren anak-anak wajib berjamaah. Kalau di pesantren minimal bocah-bocah niki pergaulane terjaga. Bocah ora do kluyuran. Awan bengi diwulang ngaji, diwulang tunggone kiai bunyai. Minimal niku Pak, akhlake kejogo. Kembalikan ke pesantren. Mangke nek wis rampung saka pesantren, sekali lagi silahkan pengen dadi apa putra sampean. Arep kuliah nang luar negeri, arep nang Akpol, nang Akmil, nang kedokteran. Silahkan. Insya Allah bocah-bocah niku akhlake kuat, agamane kuat, intelektualnya juga kuat. Bocah sing manfaat fid dini wad dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Mugi-mugi barokah Maulid Nabi niki ndadoske kula njenengan sedaya tambah istiqomah ibadahipun, diparingono rezeki sing halal barokah, putra wayah sing solih solihah. Puncaknya muga-muga kula njenengan termasuk orang-orang yang husnul khotimah.
ala hadihin niyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana khotoyana wa kaffir anna sayyiatina kullaha ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Akhiru kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.